Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio Kapitulo 24, versikulo 1 ken 2. Di mo apalan dagiti managdakdakes, ket di mo tarigagayan ti makigayam katakwada. Tapam panunutan dalaang ti mangriribok, ket tunggal agsauda, adda mapasakitan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Ne, nagkapunta kita sapatos lagring. Inted kanyak ni Mila lakay. Di na kanon kayat dagito'y tadaanan. Idinto ta kabarbaro pay laeng matilangada. Kasta ka di? Ay na, Dani. Naimbaglakit din dan asidagak kadakwada ka ni Camilo nga asawa na. Ay, may ranrano dak kadagiti bendisyon na mauawat da. Lagring, bakit? Palagip lang, ha? Saan ka aparitan ang makilangan nga dakwada, ha? Agam numabalin. Di ka makisiningid launay. Ha? Ni, apay aya, Dani. Kakaisuna na kasingsingput kanyak dagiti nga gasawa. Kita man dagito inted kanyak ni Mila. Nagpipintas dagito a sapatos ti babae. Maibagay kanyak lakay. Kan may sa, di nakpay na igatangan itikas to a klase ti sapatos. Iso mabalin ka di, Dani. Di nakparitan a makisiningad ka dagiti nga agasawa. Awan ti dakes ngar aramida. Magusto ti aramidang kinilagring nga asawa ni Dani. Mayat dayjay, Mila. Di mat kasta talaga ti kayat mo, Camilo? Wen, kayat ko ngaming agtrabaho kanyak ni Dani. Sigurado adakkel ti pakairanudakan ko na. Mas daawakan ka, Camilo. Nagadumot dagiti nalimod abuyot mo. Apay akasapulang pay laeng dayjay addani. Gapu ta adu ti agtalagkan ko na. Nangruna dito'y lugar tayo. Kat no agtrabaho iti babaek dayjay adani. Sigurado nga adu ti maliksab ko a kwarta. Kasano nga rod nga agbalin abuyot mo dayjay addani? Kat addamot trabaho nan. Saan aya? Nalakalaan day ta. Addan kontak ko iti pagpapaayan ni Dani. Binilin kon dayjay. Tapno agaramid iti pakadadaelan ni Dani. Kat maikat iti trabaho na. Anya? Day tati agpaiso, Mila. Ket no naikaton ni Dani iti trabaho na, ditanton nga umikse na ak. At danto ni Jayak at trabaho kan kwa na. Ket ti sweldo, di nanto mapagkadkadan. Kita lang no dinto agdardara sa mga awat iti ijayak ken kwa na trabaho. Ammom Dani, saan lasik ka ti madandanagan? Gapo iti pannakisiningad ni lagring nga anak ko iti asawa dayjay a Camilo. Nanang, Awan man pamanagnag. Agdinamag nga adda illegal nga aramid dayjay a Camilo. Nakabutbutang ti makisiningad iti pamilyada. Taamangan kat no mairaman ka iti anyaman a mapasamak no bilang laang. pudno day tananang. Iswa ka na yun na bagbagak ni lagring. Makaungot man, nukas dya bilinak. Saan ka no arumbang alapda na makisiningad ka ni Mila? Tawan ka nung matidakas nga aramidin na. Ay na. Unay lakit din aya ni lagring. Nasisirap nga minan kadagiti it-itad kan kwa na dayjay amila. Iso akas jay nga isakit na idan. Di kagdanag nanang. Ikagumakla ta abilinan. Ken iwanwan ti asawak. Iti kasta, saan amay sagmak? No bilang tagpay sugayam dagiti madamdamag tayo, maipapan ka dagiti agasawa a Camilo, ken Mila. Ay na, Mila. Ay, itala na kastra kakitikas ti a restaurant. Class a restaurant da ito'y. Nagmayat taglawlaw kan
Madlaw apasig abak ng ti customer da dito'y Ay nalagring, agayam ta. Iso arong bangla ang akadagiti klas a lugar ti pangawisakan ka. Ay na, tila ang parikot ko ita, Mila. Awan ti pagbayad ko iti anyaman nga orderet dito. Sika talaga, tinak man pagkatawaan. Ngamin, saan ko apabayadan kan kati anyaman nga orderam amakan? Siyak tinagawis, siyak ti aggastos. Ay na, nakababain mo't Nujak man lamang tad iti share ko, no bilang lang. Basta, siyak ti makamo. Saan ka nga gastos iti uray 5? Imbagak matan, siyak ti nagawis, siyak nga rod ti aggastos. Awan ti rumba nga pagdanagam, lagri. Nawatam ka di matlaang timbilin ko ken ka, Sonia? Wan, bossing. Nalaka na ang teramitak. Alukoyak day dya alagring nga umutang itidakkel agatan. Kalpasan na, ipitak to. Tapno mapilitan ti asawa na akumpat iti patadam. Good. Nalaing ka talaga, Sonia. Nadaras ka a makaawat. Pakairanudan ka talaga. Rumbon lang, bossing. Tapno saan asayang ti itangtangdan nyo kanya. Wana. Sayatam ti ipapaaramid ko ken ka. Iti kasta. Saan ton apulos a makapagkadkad ni Dani iti ijayak ken kuana. Sa dino tinaggapuam, anak ko. Ijay ili, nanang. Adda na pa nakijay. Nagguyog kami kan ni Mila. Ha? Ni Mila nga asawa ni Camilo, ti kinakuyog mo, anapan ijay ilay? Wan, nanang. Ang ape anak lahat kayo anak ang ngagitimbaga. Dakas ka din no nagkuyog kami kan ni Mila kat agayim kami mat. Ikaw ang amin. Saan mo tadakas, anak ko? Naklaatak. Tadi ka ngamin nagpakada nga agkuyog kayo adwa kan ni Mila. Ay, amok ngamin alap dandak no maamuan nyo ani Mila ti kakuyog ko, nanang. Ha? Amok, ngagpada kayo iti asawa, kasaan apabor iti panagsindingad mi kan ni Mila. Idin tutawan mo ti makita kadakas, no agsiningad kami. Nasingpot kanyak ni Mila, nanang. Kanayon pa nga ikan nakiti arwatak. Dagiti sana ka ba ila nagatangan ni Dani para kanyak? Mait-itid ni Mila agayam ko. Iso asapay lakuma, ta saandak alapdan ang makigayam ka ni Mila. Ngamin, awan dakas iti dayta, nanang. Dandanin matungpal ti panggap ko, Mila. Nang ronakat na ipatungpalan ti kontak ko, di imbilin ko kenkwana. Maawanan iti trabaho day di adani. Ngam saan amadlaw ana igagara. Nabilin ko mata ni Sonia iti rumbang aramidan na. Ay, di ka pa'y lakat nagsapol iti sa bali amang ipatungpal kadagiti planom. Mila, naibagakon kan ka. Dakkel apakay ranudak ni Dani. Aggapu taado ti agtalagkan ko ana. Sigurado adakkel agatad ti maliksab ko. No agpaay iti babaak ni Dani. Diyak amo kan ka, Camilo. Basta siyak, naaramid kon ti batang ko. Naala kon ti panagtalak ni Lagring nga asawa ni Dani. Wan, Mila, dakkel ba nagtinaramidam? Di kagdanag, takas itinakon-akon. Dakkel apakay ranudan ta ni Dani. Kat sigurado nga iti mabiit. Di nanton mapagkadkadan ti trabaho nga ijayak kan kuana. Anya jay ko nam, Dani? Awan trabaho ka. May sa kadagiti naikan. Gapo iti panagkisay ti pagpapaya kadagiti trabahador. Anyamatan. Kasano tayo nga rudan, Dani? Naskan nga kita kiti sa balya pagtrabaho. Ay, Nukas kumakadamila ti panagbiag tayo. Naalwan.
Awan ko mati parikot. Bakit? Anya ka kadi? Sana rumbang apalamin na. Kasano ajak umapal ngay? Nagmayat ti pa nagbiagda. Idinto tadata. Marigrigat ta nga uray idadapay trabahom. Itatawanan trabahom. Nakarkaron ang marigatan ta. Bakit? Saan ka kadiakas ta? Di kag danag. Takas iti imbaga. Agsapulak iti sabali at trabaho. Sonya, tinagan mo, kunam? Wan, nana. Sapsapulak nila, Gring. Kuna ngamin di maisa kadagiti klientek ama kamamukan ko, na. Agkasapulan kayo kano ina. Ha? Mabalin ka di ang kasaritak laangan nila, Gring, nana. Ha? Sige. Mabiit laang taim nakayaban ti anak ko. Agyaman akta pinatgam ti awis ko apa nagranata, Dani. Camilo. Kung naman ang patagtibagam kanya, iswasimuro takkan ka dito yung restaurant. Anyatin na patagnibagam. Sika talaga, Dani. Di ka pala nagbaliw. Kanayon ka nga gap-apura. Ang tapno di mo mat ko na. Sige, ibagakon. Dani, nadamag ko ngamin tinapasama kiti pagpapayam. Maluglugi, iso ang nagkisay da iti trabahador. Kat namwak amay saka kadagiti naikat. Sigurado ka sa pulan ti trabaho. San ka di? Pudno na ita, Camilo. Kinapudno na. Agsapsapulak iti trabaho. Agam, dingitat. Unaan kan. No ada trabaho nga ijayam kanyak. Agyaman aklangin. Si Kamat, Dani. Agkalugaran ta. Kayat ko ti makatulong. Saan ko mamatakas ta? Di mo paila naamuan no anya talaga ti bagak. Amo kung titurong ti ibagam, Camilo. Tenor pa lang ti panaritam. Kas na kunakon. Agyaman aklangin. Sige. Panawan kan dito eh. Talaga asaan ang mabawing ti prinsipyo ni Dani. Itikas jar na. Masiguradok nga damo na may papan kadagiti negosyo. Iswadi na kaya tagpaay iti babaak. Kita aklaang no anya ti aramiden na. Iti kanito ama ipit ni bakat na. Isuntumet laeng ti umasidag kanyak. Sigurado da ita. Awagak ni Mila. Masapol nga ipatungpal mi ti sabali pay a plano. Ay na, karurwarlaang nila Gring. Adda ka no saraken na. Kasta ka din, anang? Wen, Barok. Dani. Adda imay itay agsapa ditoy. Sonya ka no tinagan na. Nagsarita da ka nila Gring nga anak ko. Ne. Asino ason niya? Ken, anya ti ginagara na kanila Gring, anang? Tsak mo. Gam na si putak nga da inyawat na kanila Gring. Nakasubre. Ne. Anya nga tayo dyan, anang? Jak mo. Ngam sa bali, ti agparparik na kanya. Sige, nanang. Panawan ka pa dito eh. Mapanak iti silid ni nga agasawa. Nagsaya at kuma. No adda ti nakasagana a kwartam nga i-invest mo iti negosyo. Nang runa ita, takunam anaawanan iti trabaho ti asawam. Anya ko negosyo tinapinta sa panginvesan ngay Mila. Ado ti amok ang mabalin a pag-i-investam. Tulungan ka, no da pagpuunam. Kwa Mila. Kinapudno na. Adda kwarta kay balay. Adda ngamin nagbuludak. Ang mga numabalin ko ay invest day jay. Kasayaatan nga rod no mapanualaanan.
Tamapantay ti ayan ti gayam ko. Tulungan ka, tapno adala tamat gadan yung agasawa. Agpaiso, Mila? Wen, lagring. Iso nga agtignay kan. Mapano alaan. Orayan ka ditoy. Apay ngay nga awam matan dito'y day dya kwarta. Dito'y matla ang tinangikak. Ayan nangatan. Dahito ka diti sapsapulam lagring. Ni, Dani, apay nga adakan ka dayta. Naggapuan day tayo kwarta. Dakkel agatad day to eh. Ay, kwa. Ada nang pautang kanyak, Dani. Naingganyo ka na nga la ata naawanan ka kangarod iti trabaho. Kaya't ko kumainvest day ta iti negosyo. Tulungan na kano ni Mila. Mila. Namin anon abinanlagan kalagring. Apay natangkan ti ulong. Amom kadi akinasarita nakmut ni Camilo. Ada trabaho akayat nang ijaya kanyak. Ngam nagkadkadak. Amom no apay. Gapo tadyak kayat ti mairaman no bilang. Tagpay so dagiti sayang guseng maipapan kadakwada nga agasawa. Ay na, sayang guseng laang matdagi jay, Dani. Saan mo ta napanatnakan? Uray pay. Kasanon na po na. Kandi mo ka din na panunot lagring. Kasla na igagara. Naawananak iti trabaho. Kalpasan na. Adda kayat nga ijaya kanyak ni Camilo. Si Kamat. Adda nagpautang kan ka iti dakkel agatad. Asaan mo mat nga amunay. Kalpasan na. Kunam at tulungan na kanimila nga ag-invest iti negosyo? Oh, panunutom ana imbaglagring. Panagkunak kat saan ana iranran na lang daytoy. Naigagara daytoy. Dani, Iso adi mo garawan dayta kwarta. Awagam kit di niya nagpautang kan kata isublita itamat lang dayta. Sa balit yak pare-pareg na kanyak. Iso nga isublita dayta kwarta. Hindi kagdanag. May papan iti pagbiyagan tayo kadananang. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Tarabayan na tayo tinamarswa. Malas! Malas at talaga! Napaay amin a planok may papan kadadani kan iti asawa na. Sa ita, na-raid dagiti pasugalan. Kat addapay natiliw kadagiti tao. Camilo, kasano itan? Amangan agpudno ka dagiti pulis dagiti natiliw. Kat ipudno da ada tati amo da. San met siguro? Maamaklakit di dagiti ang agpudno. Tamo da adakas ti mapasama kadakwada. Iti kanito at raid turendak. Madanagan na Camilo. Amangan no Camilo, lugan dagiti pulis ti dimtang. Puisit! Anya ti aramiden dagita a pulis ditoy. kasla jakpat dyan ti damag, Dani. Agpay sugayam ang nakabalod itan dagiti agasawa a Camilo ken Mila. Gapo ka dagiti illegal a negosyo da. Ay, agpay sugayam ti sayang guseng maipapan kadakwada. Makitam lagring. No saan ka anabalaagan? Amangan no nairaman ka. Gapo iti panakisiningid mo kadakwada. Dani. Talagang idi lang. Sa balin tinagparik na kanyak. Naimbag ata nalapdan ka. Naisagmak ka kumaitan. Ay, anyan. Inapapalak ni Mila. Nagpintas ti biyagda. Kinunkunak. Gayam. Naggapo iti illegal ti kinabaknang da. Daytang rod. Sa nabalin asaan ta nabaknang bakit? Basta agbibiyag ta na sayaat. Sigurado nga agtalin na ti kinauli magti panagbiag ta. Ngamin, agbibiyag ta legal. Dani. Dahito ti tandaan ang bakit. Sa nabalin asaan anarang paya ti adda ka bibiyag ta.
Basta saan tangaglangan amangan. Kan nauli magtipanagdan nata. Naragsak ta. Kan kang runahan ti amin. Ada pamati ta iti Diyos. Umdas taytan. Uwan, Dani. Husto ka. Agad, ay na, pakawanan naklakay. No inapalak ti panagbiag damila. Ala, lipate mo dahi bakit. Importante ita. Naduktala ng tipod no maipapan kadakwada nga agasawa. Madusa da. Gapo iti illegal nga aramid da. Ti apal adakas. Kat mangitunda iti pakaisagmakan. Isu aliklikan tayo ti apal. Tapno agtalinaed anaanayas ti panagbiag tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.